Gandatwisa PTG Department ni habanogo juda-juda koksil jamungrokno rwgui Tipra motha botoni bwkhakdui habanogo Tala khasiwi rwlaikha. Gandatwisa bwkhasni PTG Department no samung humungrokno rwgui juda-juda koksil jamung kasai faimani. A koksil jamungrokno tui tini graksalo Tipra motha botoni bwkhakdui habanog bwskango Tala khasiwi rwlaikha. Koksil jamungrok wngkha habanogo juda-juda hamkrai project rokno rwgui rang nahalaimung ngui tongo abai baksa habanogo sebok khlainai rok jora jorao phaya samung nang tongoi bo jorao sebok khlainai rok kriyengma bai samung khlaimai angui thango tongkosang tongnai lukurok abobai sep sapni bo seblejagui tongkha o koksil jamungrokno khanama yagulo Tipra motha botoni bwkhaktui Tala khasiwi rwlaikha habanogo tei khajagya jorani bagai o Tala khasijaka khoroksa Tipra motha botoni angui adong saikhna rwkha wairi waino habanogo thangui samungrok busuk joraktui swkangkha tei o habanokni faisingtui lukurok busuk joraktui sepsap mankha aborokno tui saimana thangka hingke borokno mungsapano sajagya o tangbitikni faisingtui tongkosang tongnai lukurokni hamkraini bagui phiokjakmani piaba tongkosang tongnai lukurok sepsapni seplajagui tongkha hani bagui lamama yangui tini kraksalo habanogo Tala khasinani nangkha khajagya jorani bagui hini sakabo nangkha hingke taibo kotor jobabo ongkhona hinibo saka o patimungno kitingui Gandatwisa amchio tabuk belaikheno tumphlamung achaijak te abai baksa kamiamche tongnai lukurokni faisingtibo jolimung bahaino nukjagui faikha khakja chini media ro no bo chini jeta tinio je chong PTG office no je protest he je chong Tala ri lai mono coverage ri phame bo media ro no khakja ho ko kha ke se chong bo PTG office chong ke ha community ni against bo kau saya chong bo to chini je riang community tongne ro ni chini mai thaima bo mai thaima chini PTG department no tui Kwbangma rajnitik thong ti mono aketa thongdi mungo khatawo chonnayo beneficial list nayo mungo riang ni mungo kintu asol manoi kau phongtho bagan phongtho je kono project abo asol tre bin dofani ba tre community thi sok thango abo dimambo e chong bare bare samosi je bo office no chong prai 2 bosor kati tingha je chini riang Rwkha ne khatong sa gori bangma tong kroi maya aro motha khempo BJP khiya IPF khiya hiye राजनीतिक भावे खे गरीब खे जे रियांग नि माइथाइ मानो कमिटि माइथाइ मानो दिप्रा खेती मनो चों ज्रम सिमा यावे चों तिनिक बांगमा चों रो फायक थुमले फाहा थुमन लगे लगे ना चों ताला फुरि लेहा आबन बो चिनि जे चों सामो बो जे PTG डिपार्टमेंट न जे कुनु मानुइ फाइफो चों बाइखे पा मिले जदि से काहाम खे अंडरस्टैंडिंग निमसियो काहाम खे बिलि बंडन मानुइ र बावले यांखे चों बो ऑफिस न nangke sara bosor phono chung talari matinai chung tinik sang khe talari khuna ha bus kangole jodi se bono dinai khemi kongkhe chung sudu bo talari mathau ya doka de kau nu na nu de bainu chung siang lainai abon bo e je department ni jara je department ni je in charge tunai brano sao je now please bo matter no kaham khnai di serious la di ar imani chung phaimi ta chung di chung bono mukha du phailem se kuno ro tongthoni phainia abon bo je nai tongnai chung bono no suduro chini Gandatwisa bo ya jaga pho bodingkhe no chini PTG jeta asol broro je chini je department sio je chini community mai themar no Tipra kheti mo tongkhe tre jaga pho no bodingkhe ongthang thuk ake si kaukhe abon bo sao bo chini je problem no abono dai prepare department imsio highest level yo dai prepare solution khe ring to ai akhe chong bo Tala chung dimo bo sara bosor phono tonge tongnai abon bo khaksa ha chini media no khoroksa borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kerengai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanai ni omorungna nangano nei chini simi chengai breichi jora tei blood group angna nangano B positive B negative O positive O negative tei kidney riwi chubanai ni bisingo chela eba borei jesa borok phano chubai mano